Аслӑ ҫӗршывшӑн ҫакӑн пек патриотла ятпа наци библиотекинчи ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Унта республикӑри паллӑ опера юрӑҫисем хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки сюжетра. Юрӑ каҫӗ савӑнӑҫлӑ самантпа уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑҫал Валентина Двойнована Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чыслама йышӑннӑ. Хаклӑ парнене опера юрӑҫине культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова пачӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи халӑхӑн тылри паттӑрлӑхне асӑнса иртнӗ ҫулсенче Валентина Николаевна ҫӗнӗ хӑватлӑ юрӑсем хайларӗ. Вӗсем чуна пырса тивеҫҫӗ. Ҫырана ҫапать сӗршывӗ, хумханать йӑмра йӗлме. Ҫӗкленет чӑваш ҫӗршывӗ тӑшмансен ҫулне пӳлме. Юрий Сементер сӑвви тӑрӑх ҫырнӑ юрра лӑпкӑн итлеме ҫук. Ҫакна залра ларакансен куҫӗсем шывланни ҫирӗплетет. Паллах, ку юрӑ ӑнсӑртран ҫуралман. Ман хамӑн тӑвансем, унта кукамайсем, асаннесем хутшӑннӑ ҫав хӳтӗлев чиккине чавнӑ ҫӗрте. Ҫак юрӑ манӑн чунтан чӗререн тухрӗ. Чӑваш халӑх поэчӗпе Юрий Семенович Сементерпе калаҫрӑмӑр та эпир. Иксӗмӗр ҫав тери чунтан тӑрӑшса ҫак юрра ҫыртӑмӑр. Халӑх ҫак юрра йышӑнчӗ паллах. Правительственный концертсенче те юрламалла пулчӗ. Раҫҫейри альбома та кӗртрӗ ҫак юрра. Ҫавӑншӑн, паллах, питӗ пысӑк тав пурне те ҫак юрра хисеплесе йышӑннӑшӑн. Паян мана ҫак медальпе чыс тунӑшӑн эпӗ питӗ, питӗ савӑнатӑп, чунтан вартан савӑнатӑп. Раҫҫей паттӑрӗсене сума суса йӗркеленӗ уявсене кирек кам та тӳлевсӗрех килсе курма пултарать. Концертсенче ытти паллӑ артистсем те юрлаҫҫӗ. Кашни номер шухӑша ярать. Тӑшмана ҫапса аркатрӗҫ, юнлӑ вӑрҫӑра. Ывӑлне ытах амантрӗҫ пӗр ҫапӑҫура. Тӗнчери лӑпкӑлӑха хакласа халӑхсене тӑнӑҫ пурнӑҫа чӗнекен юрӑсем халӗ нихҫанхинчен паха. Ҫак чӑнлӑхшӑн паян кун та пирӗн салтаксем юн тӑкаҫҫӗ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ халӗ вӗсен аллинче. Сывӑ пулӑр, маттур салтаксем, чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем, Мӑн Раҫҫейӗн мӗнпур каччисем, тӑван ҫӗрӗн чӑн паттӑрӗсем. Шанатпӑр, кӗлтӑватпӑр, ҫӗнтерӳпе таврӑнӗҫ пирӗн чӑваш ачисем. Чыс та мухтав вӗсене ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев.